Kokborok sanai jotono hambai, tei ani joto media takhurokno. Tei tini chwng koyekta bishoyno tini no chwng press meet khaio. Tini main uddesho, tini tongthokmani jora party IPFT, chini president NC Debbarma, bo chwngno 2009 ni simi twidulwi phaiwi thanai 1 tarik January 2023 o bo chwngno karwi thangkha. Tarpore bo IPFT tini bo bini stand no twiwi thik tongkho, ebong agami din bo tongnai, tei chini upcoming election 2023 o bo chwng joto side o no rajnitik bagwi chwng prostut. Tei o jora o no teibo chwng phan mankha. Tini chini bibhinno songothon NGO tongnai, chini khoroksa senior PCS officer, borom gwnang, chini Sopon Debbarma, bo Dingsocha MDWS ni bo twiphang, bo tini bini chakri no karwi, tei bini o NGO no karwi, tini direct no party IPFT o join wi rwkha. Je maya sakno, chini dabi puron wngya sakno, chwng bai bo kubulwi, dolni twiphang wngwi, dolni logi o tongwi, dolno twiphang wngwi, jora risinai hwnwi bo phaimani bagwi, o bisoi rokno twiwi no chwng tini press meet ni main uddesho. Hwnkhe chwng tabuk khnalainai, chini Da Sopon babu bo tini je uddesho no twiwi phaio, abo bini ichha no, tei ekta kok media ni madhyome no, o Tiprasa rok jotono no, Tiprabasi rokno phano gosai. Jotono no hambai. এই যে আপনি প্রেস মিডিয়া, আমি ককবরকে বলছি, একটু ককবরকে পরে আমি বাকি জবাবটা দেব। Je haino hai media rokno hambai yapharwi ang tini saklaina naio chini IPFT ni president, borom gwnang president, bini khuktwi norok khnakha je ang PCS officer, oboni thangnai 13 tarik January o ang retirement nao political party o join khlainani bagwi chakri yakarkha. Chini Tipraland movement no ang yaphangni simi tongmani as a social organization ni bisingtwi. Jephru theke Tipraland movement chwng, jephru theke chini ha ama potrika rok jephru choli tongo, ang just social side twi ang borokno indirectly social ni bisingtwi yaphangni simi no touch tongo. Ang uansukha tabukni je crisis ni o jorao Tipraland ni je movement no teibo bwskango twlang thanani bagwi chwng yaphangni simi jara involve tongnai rok, borokni sohojogita, borokni chaitokmung, borokni chubamung nangnai. Obono uansugwino ang chwng tini yaphangni simi je songothon political party IPFT tongmani ba yaphangni je tongmano ang join khlaikha, jogdan rwkha, saklainani bagwi tini press meet khlaijakha. Aboni slai swkang tei kisa ang sanani muchungo chini sroddheyo borom gwnang chini Sir NC Debbarma, prakton montri. Bo bini thwinani swkang last bo bai ang jephru malaikha, bo ano request khlaikha je bwskangni je political movement no agogwi tlangnani bagwi nwng phainani jora nangkha. Pasapasi chini regional political party ni puroda, mane je twidul phang yaphangni simi twidulwi tongnai chini Sir Harinath Debbarma, bobo koikha je tabuk jora phai sokphaikha, tabuk je Tipraland movement ni je crisis ni jora phai sokphaimani jorao ang phaiwi o movement no bwskango tlangnani bagwi chaitok phaisidi. Borok, ang borokni kok norwi manya, borok ani rajnitik group bai baksa. Tei borokni kok no ang advice ya, ang borokno adesh, nirdesh hinwi uansugwi nakha. Boni bagwi borokni kokno narwgwi ang ani joto social organization ni je post, chakri oborok yakarwi tini ang IPFT dolo jogdan khlaikha. Abo sanani bagwino ang tini press meet ringkha. এবং একটা আলাদা ব্যাপার হচ্ছে যে আইপিএফটির মূল ডিমান্ড ছিল তিপ্রাল্যান্ড। সেই ডিমান্ড নিয়েই আপনারা রাজনীতিতে এলেন এবং উত্থান। তো এখন আপনারা alliance partner BJP, এইবার 2023-এ আপনারা কি কি মুভমেন্ট নিয়ে, বা ওদের সাথে যেই আপনাদের যে শরিক দল, সেই শরিক দল থাকবেন কিনা, বা মহারাজ আহ্বান করেছেন যে একটা আইডেন্টিটিতে সবাই আসার জন্য, হ্যাঁ, এটাকে আপনারা সমর্থন করেন কিনা, যদি একটু বলেন। আমি বলছি, এটা তো পলিটিক্যাল ম্যাটার, যেখানে প্রেসিডেন্ট আছে, প্রেসিডেন্টকেই বলছি। দলের যে ঘটনাটা উনি বলবেন। ঠিক আছে। BJP IPFT বিগত 2018 সালে ত্রিপুরা বিধানসভা নির্বাচনের লড়াইয়ে আমরা জোট হয়েছি এবং আজকেও আছি, এখনো আছি। তো আগামী দিনে থাকবে কিনা সেটা আলোচনার মাধ্যমে হবে। তো সেই আলোচনা আমরা এখন বিজেপির তরফ থেকেও কোনো আলোচনা আসেনি বা আমরা এখন কোনো আলোচনা করার সুযোগ পাইনি। তো আজকেও আছে, 2018 থেকে আজকে পর্যন্ত আমাদের জোট আছে, কালকেও থাকবে, যতক্ষণ পর্যন্ত আলোচনা না হয়। তো যদি আলোচনা আমরা করতাম পারি, তাহলে একটা কিছু তো আমাদের সমাধান হবে, আছে কিনা, তখনই আপনারা বুঝতে পারবেন। আর মহারাজা থানসার জন্য বলেছে যে সব পার্টিকে, মানে not identity, যে আইপিএফটি যদি বলেন আইপিএফটি বা যদি তিপ্রামথা বলেন তিপ্রামথা, সবাইকে থানসার জন্য এক জায়গায় আসতে, এবং এই যে আপনাদের ডিমান্ড 99% ওরা সাথে একসাথেই এই ডিমান্ডটা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড, তিপ্রাল্যান্ড। তো আপনারা কি সেই মুভমেন্টেই আছেন? যদি থাকেন তাহলে কি আপনারা ওদের সাথে যাবেন কিনা বা আলোচনায় বসবেন কিনা, যদি একটু বলেন। ঠিক আছে, আপনি জিজ্ঞেস করছেন, খুবই ভালো লাগছে আমার। সেটা তো রাজ্যবাসী সবাই জানে যে আপনি বিগত 13-14 তারিখে মহারাজ আমাকে একটা থানসার উদ্দেশ্যে একটা চিঠি দিয়েছেন এবং সেই চিঠি তো আমি 16 তারিখে পেয়েছি। তো আজকে তো 18 তারিখ। আমি অলরেডি সেই চিঠির পরিপ্রেক্ষিতে উনি বলছে যে যে কোনো মুভমেন্টে আমরা থানসা হয়ে যদি আগামী নির্বাচনে লড়াই করতে পারি, তাহলে হয়তো বা জনজাতির যে দাবিগুলো আমরা নিয়ে আছি, আইপিএফটি হোক বা তিপ্রা মথা হোক, হ্যাঁ, সেটা হয়তো বা একটা শক্তিধর হবে। তো সেই বিষয়ে আলোচনা করার জন্য আমরাও প্রস্তুত, কিন্তু এখনো আমাদের আলোচনা হয়নি। এবং যে চিঠি আমাকে দিয়েছে, সেই চিঠি যেভাবে দিয়েছে সেভাবে আমি রিপোর্ট দিয়েছি, আমি রিটার্ন দিয়েছি, ওনাকে চিঠি দিয়েছি। উত্তর দিয়েছে। হ্যাঁ, উত্তর দিয়ে দিয়েছি, রিপ্লাই দিয়েছি। আপনারা কি থানসার পথে যাবেন? আমরা তো 2009 থেকে থানসাতেই আছি। 2009 4 তারিখ মার্চে আইপিএফটি জন্ম নিয়েছে। আমরা সবাইকে বলছি থানসা হওয়ার জন্য, আমরা থানসাতেই আছি। হ্যাঁ, এবং থানসা হয়ে আমরা আন্দোলনেই আছি এবং থানসা আন্দোলনের মাধ্যমেই আজকে হয়তো 2018 নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করে বিজেপির সাথে আমরা অ্যালায়েন্সে গিয়ে 5টা বছর আমরা থানসাভাবেই সরকারেও আছি। যদি আপনি বললেন যে মহারাজের চিঠির উত্তর আপনি দিয়েছেন বা তিপ্রা মথা থেকে আপনাদের এখনো কল করা হয়নি। না। যদি কল করা হয় তাহলে কি ওদের সাথে আলোচনায় যাবেন আপনারা? তখন আলোচনায় কি আছে, তখন আলোচনায় বুঝবো। উত্তরটা আসুক না। চিঠি যেহেতু আমি উত্তর দিয়েছি, সেই উত্তরের পরিপ্রেক্ষিতে এখনো কোনো আসেনি কিছু। যদি আসে যাবেন? যদি বিজেপি, তিপ্রা মথা, সিপিএম, যে কোনো রাজনৈতিক দলই তো চিঠি তো বেশ দিতে পারে না, চিঠি তো সবাই দেবে। হ্যাঁ, আলোচনা করার জন্য সামনে নির্বাচন আছে, সবাই নির্বাচনের জন্য প্রস্তুতি নিয়ে সবাই তো লেটার আমন্ত্রণ জানাবে আলোচনা করার জন্য। তো সবার সাথে আলোচনা করার জন্য তো আমরা এর আগেই প্রেস মিট করে বলে দিয়েছি যে আমরা, হ্যাঁ, আলোচনা করার প্রস্তুত। বিজেপির সাথে আমরা অ্যালায়েন্সে আছি, আগামী 2023-এর জন্য তার সাথে অ্যালায়েন্সে থাকবে কিনা এখনো পর্যন্ত আমরা আলোচনায় বসার কোনো সুযোগ পাইনি এবং সেই সুযোগের অপেক্ষায় আমরা আছি, কিন্তু এখনো সেই সুযোগ আমাদের এখানে আসেনি। তো আসলে পরে ওনাদের সাথেও আমরা আলোচনায় বসবো। Dara, je TCS officer yakarwi je kok phaimani, crisis ni je kok samani. Eidige Bubagra miyabo sanani chai tongkha, 99% Tipraland, Greater Tipraland ni matter abo mililaio. O jorao bwsai bo bapti sai tongo hwnkhe, bo point o thangwi nwng crisis wngjakha abo kisa bekha da khaimani. Crisis bolte ang aro dui dhoroner crisis tongo. Ek number, ang kaisa no sakha chini Shraddheyo NC Debbarma, bo wngkha chini Tipraland je movement ni asol chini lama phunuknai. Bo kwrwi wngmani sudu IPFT party simi ya, abo sara Tiprasani, sara Tipraland je nainai, aborokni maratmok ekta crisis wngkha. Karon bo jaga kwbangma jaga thangwi kok sai tongmani jaga. Abo baksa hoito sai bo mano, sai maya bo wngwi mano. A gap tei puron wngya. A crisis to supungwi manya phano ang subai da khai mano. Aboni bagwi ang IPFT o join khlai. Ditiyoto, chwng kaham khe sai mano je maximum kwbangma jara political khaina phainai rok abo serious Tipraland sanai bo tongo. Baksa election ni bagwi ba jesa ni karon bo sanai tongo. Atwi bo wngwi mano. Kintu tabuk ni je jorao je real je Tipraland jara andolon khlainani hwnwi je tongnai rok, abono ang phaimani bisingtwi tei kisa bini phan barikha hwnkhe a crisis purno wngnai, abono ani crisis ni mano. Aro emon kunu ya je borok Tipraland sanmani saka saka sano borok bisingtwi sano aphi ya, kintu phan rinani je tabukbo success wngya kho mane crisis. Hingke borokno phan box ni ri kha hingke bini phan tei kisa agogwi thango. Bishes kore chwng hai jara prosasono samung tangnai borok. Ang norokni media ni bisingtwi teibo koinai, teibo jara Tipraland hamjagwi tongnai, bishes kore jara prosasono tongnai, othoba NGO je tongnai, borok obossoi ang phaimani bisingtwi borok bo phaina wngthung. Chwng bwskango chini thansa wngnai, sure thansa wngnai, a asa poito tongo. Jodi thansa bwkha bai srai srai no nalaikha hwnkhe, pal khe jodi thansa wngkha hwnkhe, obossoi success wngnai. O jorao, thansani jorao, ang khe tangwi chali tongo. Boni bagwi o uansukgwino ang join khlaikha. Greater Tipraland ni jorao no bo non Tiprasa politicians rokni bagwi kaisa platform launch khaikha TCA. Abono bahai khe nukha? Acha, abo to Tipra Mothani bepar. Na, borokni je dol, borok abo sathok, abo chwng please. Na, norok tamo uansukni mani kok se. Abono tei ang comment khlai glak, abo borokni dol bepar. Jora kisa swkangno election ni declare jakha de. Hingke abono tei tabuk election ni norok prepare bomo hai khe naharjak tong? Abo chini president. Ao. Election to phai 5 bochor, waisa Bidhan Sabha phaio, ADC phaio, onek kisu election tongo. Tei 2023 ni nirbachon ni din, ghori, ghonta jotono fix khai taisin saklai jakha. Ebong abo to saklai jaknai no, bini jora phaikha. Aboni bagwi chwng dol hoito ba ancholik rajnitik dol wngwi mano. Hoito ba chini dol ni hoite onek kisu leader rok baksa okhorkha, baksa president, chini president chwngno karwi thangkha. Ei muhurte no chwng joto dige no fulfill chini je tongmani chwng swnamwi chini agami nirbachon no lorai khainani moto chini dol ni bisingtwi chwng alochona bo paijak ebong chwng joto side no chini motamuti joto no ready. Tipraland sanwi 18 o nirbachon o contest khaikha. Da 23 ni nirbachon o bo dabi no sanwi contest khaiphinai? Obossoi chwng to abo sanai. Chwng to mai asar sanai. Sudu abo nirbachon hwnkhe ta bo twi sanai mane abo kunu jukti khlaiya da. Chwng to o kok se sanai. Chwng na mul dabi Tipraland. Chwng joto rajnitik dol bai tongo. 2018 o chwng BJP bai alliance phaikha. Alliance phaiphuru chwng Tipraland ni kok sai phai. Chwng to last fight ni sai maya ba second fight chini abo kunu kwrwi, chwng maya sano khai ma thangnai. Bui jono jodi Tipraland sano hwnwi bui loge twi ya twi ya paikha. Tabo chwng sari thang. Haiya diba? Chini samung chwng khai ma thangnai bwle je chwng san thani nwng abo hai san kaham khe nwng hai khai liya, khai ya khe tang khai sinai ba ma tong sinai kha. O chini samung chwng khai thangnai. Thanai sal kisa jora o swkango norok press meet khai sakha je 20 ta asono 20 ta no contest khainai. Hwnkhe a beparo BJP no bo swngkha, hwnkhe BJP rok bo sao je dabo alliance no kho dabo choli tongo. Hwnkhe bwskango choli tongo kok salainai hwnkhe. Hwnkhe aphuru je 20 ta seat o contest hinwi samani, abo bo naharmung twi sajak kha. Na, abo naharmung to abo no. Karon chwng to ekta rajnitik dol tai rajnitik dol kaisa no a sawi to election lorai khaiya bwle. Nijeri no nije prostut ma tongnai. Nijeri no nije prostut alliance o jodi nini seat sharing rok lai khangkai ba, baglai tei thang khangkai ba, aboro je mani thwng lai dai alliance o. Alliance wngya phano wngwi mano. Abo kuno alliance wngnai je party khai kheno alliance wngnai aphuru kau. Alliance ang khe alliance ang bagwi no chwng prostut jehetu chwng tribal based political party khaio, chwng anchalik rajniti khaio, chwng kaisa issue no twi khaio, chwng chini prepare ba chini prostuti chwng ma tongo. Aboni twi no chwng bigoto o kaisa press meet o chwng 20 ni 20 lorai bagwi prostut tongo. Har jit abo pore ni tongo. Thik ase. Thank you. Pinaki? Thank you.